Yang member yang masih ada member berapa? Kayaknya su habis kapa? Habis? Ini muka-muka orang Tulehu nih, 1, 2, 7, 11. Tuh. Tuh. Napas baru semua. Ambon Naga 02 ni su maso penalti dua kali loh. Maso menang deng adu penalti. Oh. Barat dulu bagitu. Tapi kalo dong penalti bagus. Cuma penalti bagus. Tapi jang kaya yang El Queen menang sebelumnya, yang Cabundu. Yang pertama. Nah, itu yang rawan juga. Iya. Tengah, tengah, tengah. Siapa punya? Dong punya. Iya, tadi. Sini. Wah, ujangnya.